hambai rwo joto Kokborok bedekni wngwi swrwngwi tongnai rwngnok kotoro je tabuk swrwngwi tongnai, agi swrwngwi thangjak tei khwnai tongnairokni bagwi ang hambai rwo, tamni hinkhe ang norokni thani o omo hai kokrok sanani jora manma bai. Phaidi haikhe ang norokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Obo wngkha BA second semester unit 4 ni bisingo kaisa khopjak koklop. A koklopni mung wngkha Aichukni Sari. Abono swinai wngkha Ponchoram Reang. Hinkhe a bijap wngkha Ainji bijap hwnwi, 1999 bisio a bijap, Ainji bijap Kokborok koklop bijap abo, chwng aro naikhe saui mano. Phaidi haikhe chwng puilano o Kokborok koklopni bisingo Aichukni Sari hinwi koklop tongmani. Abono chwng saui manlaiyanw. Aro tam tam sakha Ponchoram Reang. Puilano oboni je swngmung haiya khe bini topic no saimana swkang, kaisa bini swngmung wngnai Aichukni Sari koklobo togla maktham kochikma bai saborokni phasing sursaui sana naikha, koklopnai obono tam sana naikha tei bini kok yaphang. Abo phano wngwi mano, abono no obo bebakno khobwi swiwi mano. Phaidi haikhe chwng khwnalainai, belai kwlai thete kaham khe khwnakha hinkhe abo. O jagao sana naikha bo togla makthamrokni bisingo sursaui sana naikha. Togla makthamrokni bisingo tamo tamo bo sursaui sana naikha hinmale koklopnai Ponchoram Reangni je Aichukni Sari koklop kaisa abo hodano sichai rwnani lama phunuknai hinwi mano. O koklopni bisingtwi borok dophano uansukmung kuthugo dagarwi twlangthani chubachu bo khlaio. Sana thangkhe koklobo togla maktham kochikmani kokno khursaui sajago. Phiya togla maktham kochikmani uklogo bo aro huijak tongo je bosongni bororok thansa baksa wngwi mayani yapai. Amo haikhe je aichukni togla kochikma khwnao masing hor kolokma ainaikha. Kok wngkha hoda dophani bagwi samung tangnai hinwi khathonwi phailaio. Phiya abo puila simi phan seng phunugwi jora kisa sal kisani bagwino abo haino hai kwlaiwi thango. Borok tei sal kisa hinkheno abo biyangbo kwmaui thang saui maya. Abono phunukna thangthani koklopnai gong dogla kochikmani bai sursaui phunukha. Tamoni hinkhe hoda dophao abo hai borok kwbangmano tongo je srapsani bagwi nukjagwi samung khlaio. Puila puila simi phunugo, ulo yagulo biyangbo kwmaui thango. O jagao ang puilano sanai, maktham togla tongo. Toglani mung wngkha ek number o gong dogla, abono gong togla bo hinwi hwno, togla sikari bo hwno. O jagao dui number hinkhe togla sikari tei tin number hinkhe togla raithai. Hinkhe a togla raithai makthamni bisingtwino hoda dophao je juda juda motha organization khajakmani kokrokno bo oro srai srai khe sursaui sanani naikha. Chwng puilano ma bujithai o jagao srai srai khe kok salaina thangkha hinkhe tolao chwng abono cherwi naina thangkhe gong doglani bini gwrwng le bomtwi, bini tongmung bomtwi abono se chwng ma uansukthai. Gong dogla wngkha kuchuk kotor tok belai khom khom naibo naithotok. Bini tongmung chamung tei bini phan abo bo belai khom khom. Abo hai kheno bo tokni mote bo tok wngwi kochikha, aichugo kochikha, haiphano bo jora mote kochigwi manliya. Kwbangma bororokni mokolo bini jora mote kochigwi phunuk manliya. Aislai besani kochigwi adang madang khe bo thagwi rwkha abo hai. Aboni bagwino oro sao, gong dogla kochikmani abo chaliya, belai bororok uanajakha, adang madang wngwi thagwi thangkha. Abono bo sana naikha. Koklopnai sana naikha je hoda dophano kuchugo tisanani bagwi kaisani ulo tei kaisa kwbangmano, kwbangma borokrokno kuchugo tisanani hinwi khathonwi phailaiwi tongo. Phiyaba bodolo kok banglaimung tei kwthalaimung kwrwini bai tisawi manliya, kuchugo kasawi manliya. Omo hai tamni hinkha hwnkhe abo kung chuklaio, kaisa tei kaisano hamya salaio, rang ri chalaio hinwi nai kha bailaiwi nai janja ja bodol kagwi usuluwi thangmani, omo hai rok wngwi nai jora mote abo success khlai maya, borok mokolo phunugwi maya, kaham hwnjagwi manliya, omo hai amtwi kheno borokrokni swraimung twrwk twrwk wngwi phaio. Amo hairokno bo oro sursawi sana naio. Kaisa bodolni ulo tei kaisa bodol khe amo hai khe mang thangwi tonglaio, phiya hoda dophani samungo khlailainani bagwi amo hai khe. Aboni bagwino koklobo tei dolsa tei dalsa je thangchawi eba bachawi phaimani kokno bo bo sanani thangkha. Abo wngkha Togla Sikarini kok. Phaidi haikhe chwng haino hai tei kaisa Togla Sikarini gwrwngno bo nai naianw. Togla Sikari wngkha belai naithok tei chikon tete phano bo phan gwnang, belai chalok, buino solya, amo hai. Aboni bagwi bini tongmung wngkha hwnkhe naithok chikon hwnphano bo belai tej gwnang tei bini tongmung bo kaham no hwnjago, haiphano bo bo omo hai kheno wngwi thangkha je a bodolo bo haino kaham khe kochik manliya, jora mote kochik manliya, puilani hai kheno bo bo thagwi thangkha. Bororokni khano swbai rwkha, dophani samungo bo khlaina hwnphano khai manliya, omo hai puila puila khe thango bo khlainani bagwi, hodani samung khainani bagwi a bodolo bo, phiya abo bo thagwi thangkha. Aboni bagwino koklobo sana naikha je Togla Sikari bo omo haino omo hai, bo bo haino gong dogla hai kheno thagwi thangkha. Aboni bagwi sana kwlaio hodao abo hai je borokrok tongo, kisa borokrok dophao kuchugo tisana khathonwi phailaio, haiphano kuchugo kasawi ba tisawi twlangwi manya. Haino hai bodol kakjagwi je uriwi kwmawi thangbaio. Amo hai khe chwng nugo. Abono no oro swinai koklopnaisa sanani naikha je Togla Sikari bai sursawi bo o jagao swi rok bo phunukha, haikhe chwng sawi bo mankha. Tamoni hinba Togla Sikari wngkha sakni achukthai eba kotor seklaima bagwi jeswk kuchuk kasana thangwi bo kasawi phano kasawi manliya, aswkno bo tolao kwlwgwi thangmani rokbo chwng sawi mano. Omo hai kheno oro koklop swina naikha, je puila puila kung chuknai, puila puila mano mano hwnwi khai thangnai, khainani nainai abtwi hai rokbo tolao kwlwgwi phaimani chwng nugo. Dophao obo hai swrai swrai kwbangma borokrok chwng nugo, mano mano hwnwi khaio, haiphano abo success khai maya soi soi khe. Haikhe phaidi abono bo chwng sawi mankha hwnkhe Togla Raithai, tin number o Togla Raithaini gwrwngno bo chwng nailainai. Togla Raithaini gwrwng le tamo bomtwi ba? Abo wngkha mereng marang wngjak, aro bini colour haikhe rong sana thangkha, aro kwchak, kuphur, koromo, kosom, amo hai bebak sapuljak rong tongo. Togla Raithaini bisingtwi je koklop tamoni a je rong bai khe oro sursawi sana naikha hinmale, koklopnaisa je oro bo kok sana naimani abo wngkha juda juda rong, mane no oro juda juda borok tongo, romdi elem gwnang, sinai nuknai, kwrwng, rwngya, rwngya rok hwnkhe khopjakya oro, rang ri gwnang, sinai nuknai, borom rwjaknai, phan gwnang, manya manthotok, abtwi hai khe hodani borokrokni thani je yapri semano naichomwi tongjaknai, amo hai borokrokno se oro khe khopjago. Aboni bagwi sinai nuknai tei dolsa phaijaokha. Bobo haino kochigukha, kochigukha hinphano bobo jora mote kochik manliya. Puilani hai kheno dolnwi rok je kochigwi jora mote kochigwi success khai maya wngma hai kheno borokni bwkhano swbai rwkha. Amo hai khe chwng saui mano. Tokla raithani je borokni bodol bo kaisa tongo tokrokni bisingo. Bodol mane no oro borok hoda ba borok dopharokno se sajago. Kaisa bodolni ulo tei kaisa phai phaiwi amo hai wngmani, amo hai khe chwng nugo. Organization hwno abono, amtwi khe kwlai khe saimana thang hwnkhe. Hwnkhe borokni bodolo bo haino hai hamkraini samung khlai phainani bagwi borokrok chaitok laio, phailaio, thanglaio, join khailailaio. Ang se swngo, ang se rwngo, kaisa tei kaisano tangphang chongo, rang twinai chongo, abo hai khe. Phiya ba abo rangrok twilaiwi nai kaisa tei kaisano yasi sulaiwi rang chao rok hinwi kok banglaiwi dopharok kagwi thanglaimani. Haino hai omo hai dopha khaui je samung khlaimani, khlainani bagwi chaitok laio, amo hai. Khe tokla raithani je kochikmani abo je hayungni bororok sisa baikha. Tokla raithai, tokla raithaini kochikmani bisingtwi sisa baikha mane no oro bororokni je paithago sinai nuknairokni rwngmung simung phwrwngmungni bisingtwi bororok twrwk twrwk sisa baikha. Sisa baikha hinphano borokno naisigwi borokni tongmung chamung bai khe borokno follow khaiwi thang phano se phiya abo bo wswi wngliya. Tamni hinkhe borok bo aro bo kung chuk laikha, kok bang laikha, sinai nuknai sek laikha, hamya comment khai laikha, omo hai khe abo bo paisuk rwui borok bo chubachu khai manliya borokno, bong bodol bo kagwi thangkha hai omo hai. Abono tokla raithai bo o jagao bini kochikmani thakplaiwi thangkha, jora mote kochik manliya hwno. O jagao koklo bo swijak norok reading poriwi naikha khe sai manano bini kochikmale ta thaksitwng o hayungni bororok bebak sisa basitwng, bini kochikma bai sichaui mansitwng hwnwi hwnmani se. Phiya bini kochikma bo ta thaksitwng hwnwi bo oro swinaisa sakha, uansukha. Haiphano bo kochikmani thagwi thangkha. Tamni hinmale bini kochikma thagwi thangkheno je bororok mwktwrwi kuthugo kwlaiwi je sichaui phai man glak, abo bo oro swikha srai srai khe. Jora mote kochikya, uainwi se kochikha hwnkhe no bo thagwi thangkhe to thuna muchungmani mwktwrwi manwi tongmani abo khorang khwnaya wngwi kunu alert wngya, sichaya wngwi thango abo hai. Aboni bagwi bini kochikma bai phano sichaui bororok je khaina nangmani haba thangna nangkhe haba thangnai, samung tangna nangkhe nangnai, mamui songna nangkhe nangnai, school thangna nangkhe thangnai, rwngnogo porinairok hwnkhe ba omo hai podre pod samung romwi mano, amo hai toklarok kochikmani bisingtwi jora bo saui mano. Aboni bagwino bono khe ta thaksitwng, kochikmang kochikmangno tongsitwng hwnwi kok lobnaisa oro sana naijakha, amo hai. Khe tokla raithai, tokla sikari, tokla gong dogla borok makthamni bisingtwi chwng oro srai srai khe tamo sana naikha, abo chwng o koklopni bisingtwino khwnaui mano. Hwnkhe phaidi chwng tokla kochikmani bai hodao tamno sursaui phunuk thani o teibo srai srai khe sanani naikha, abono chwng tei kisasa phologwi salaiano. Je Aichukni Sari koklobo tokla maktham kochikma bai hodani tongmung chamung hamkraini bagwi kha srangwi samung tangwi phaimani tei haino hai thwisaui thangmarokno oro sursaui phunukjakha. Kok wngkha koklopnai bini o koklopni bisingtwi tokla maktham kochikma bai borok dophani hamkraini samung tangnai bororokni kokrokno sursaui se sana naikha. Koklopnai gong dogla kochikma bai hamkraini samung tangna chengsaui jora kisani ulono kwmai thangmani nobo sursaui sana naijakha. Aboni ulo tokla sikari kochikma bai bo oro sursaui sana naikha hinmale, haino hai borok bo borok dophano kaisani ulo tei kaisa motha kaui hamkraini samung tangna thangthani o jora kisa khlaimani ulo haino hai borok bo kwmaui thangmani kokno sursaui sana naijakha. Tei paithago haino hai Togla raithaini kochikmani bisingtwi bo motha kaui haino hai khasrangwi hamkraini samung tangmani kokno bo oro sana naikha. Togla raithaini bisingtwi je koklop sana, koklobo bo sana naima wngkha, o motha wngkha khajamani tei motha je khatung khaja khaiwi sakao kaui phaimani, kuchugo kamani, abole ta thwisithung, obo bai khe borok dopha mwthangjak sithung, chini hodao teibo kuchuk wngsithung, kuar wngsithung, hukumu mukumu rok teibo rak sithung, rang rini thong rok teibo phuarjak sithung, chubajak sithung hwnwi sama se. Kok wngkha borokni je obo hai kochikmung, kochikmungni bisingtwi borokni je kochikmang kochikmang tongsithung hwnwi hwnmale kok kochikliya, borokbo thagwi thangkha. Tumung borokni kochikma bai thagyaui bororokno sicharwi tongkhele abo hamkraini lama wngwi thangsinai hwnwi bororokni uansukmung tongmani. Phiya abo borokni kochikma thagwi se thangsio. Khe iko abono kunu dopha tolao tongna se muchungya. Muchungya, amtwi haino bwle kunu dopha keboni tola kebo kechen khe tongna muchungya. Jotono jani jani sinimung haiya khe yokmung naio. Jotono sinijagwi tongna muchungo. Aboni bagwi kuchugo kasanani thangkha hwnkhe chwng kwbangma saichung sak kaisa phan bai chwng manya. Motha khana nango, nwng ang joto pal baksa khai khe se motha rago. Bol phaksano motha khaina thangkha hwnkhe, bol phaksa khaina thangkhe kongsa kongnwi bai abo motha wngya. Bol sat atta haiya khe noi dosta abo hai khe thansa khe kha khe se bol phaksa wngo. Son motha khana bo kongsa kongnwi bai abo motha wngya. Kongsa kongnwi hinwi se lekhajago. Aro ki mothasa khaina thangkhe aro jeskhe phano yak mochom tham mochom bwrwi abtwi khe chabwi khana nango. Aboni bagwi abtwi khe se motha wngo. Haikhe se ruju thogo, rak thogo abo hai. Aboni bagwi jekunu mungsa swk hodani samung khaina thangkhe saichung kwnwi bai abo phan manya. Haini bagwi chwng mungsa swk kaham samung khlaina thangkhe kok chapna nango, kok biti nalaina nango, kok biti kholmani bisingtwi se abo mothani kaisa tangphang tang okora hinwi nai mungsa mungsa rang thong twinai rang jesphano abo chongwi rwjaklaio dolni bisingo. Amo hai khe aboni bisingo se kokrok banglaikhe abo kagwi thango. Mungsa swk samung kunu kaisa motha khaina thangkhe no ah jagao active borok haiya khe kwsrang borok tei samung khainai kha kolok borok abtwi hai nango. Hwnkhe phaidi oro teibo chwng phologwi salainai. Phiya oro tamoni pohoro phaimaliya aborokno bo tisawi phunukha. Aborok wngkha Gongdoglani bisingtwi phunukha. Mwnakni pohoro thangna hinkhe dal bidal sinai nuknai elem kwrwngrokbo nango, phan gwnangrok nango. Phiya ah jagao ah bodolo abo hai borokrokbo kwrwi wngwi thangkha. Aboni bagwi aboni ulo tei dolsa haino hai khalaiokha Togla Sikari. Togla Sikari hinmani borokni bodol bobo haino kochikha. Kochikha mane no o jagao samung tangnani chaitokkha, yapri sekha. O bodolo khe kisa kwrwng tongo, phiya borokbo haino hai jora kisisa khlaimani ulono kha baijagwi haino hai ah bodolno yakarwi rwlaikha, kagwi thanglaikha. Hwnkhe borok se wngliya hinphano haino hai teisa hamnani chanani bagwi Togla Raithai hinwi nai tei bodol dolsa borokbo pungjaokha. Bobo kochiknani bagwi chaitokkha. Kochiknani bagwi chaitokkha mane oro borok dophani bisingo bororok je kaham samung, dophani samung khainani bagwi ah jagao kwrwng rwngya, kwrwng borok, kaham sinai nuknai elem kwrwngrok bachalai phirokha. Abo wngkha Togla Raithaini je gwrwng Mereng Marang hinwi nokno ang agi sama hai. Omo haino o jaga bo sinai nuknai borom gwnang tei rang ri gwnang kotor kotor borok tongo. Borokno bo oro je Koklopnai oro kokrwbairokni bisingtwi je kok kwcharna naikha, norok le ta thwisithung, norok thwikha hwnkhe norokni kochikma tumungno thwi pungmani kochikmani rok thagwi thangkha hwnkhe le chini dopha kuchugo kai manglak, norokni bodolo le bebakno tongo, norokni bodol thwikhe le tei pohoro thangwi manglak. Mwnak thaini pohoro twlang manya sak norok kochikmang tongsidi hinwi sakha amo hai. Aboni bagwi bo bo haino oro kochigwi se manliya. Amo hai khe sao tumung kochigwi da man maya abo, abo uansugwi naikhe sawi manai, mane thinangni borokrokno bo kok kwcharmani se. Tabuk je swrwngwi tongnai, tabuk samung kaham khai tongnai hodani borokrok, je dophani bagwi kaham kaham uansuknairokno kok kwcharmani se abo paithago. Hwnkhe tumungno borok hai kheno thagwi thangkha hwnkhe le mwtaini samungo phano ta nangsithung, siyalni hakorrogo phano kwlaiwi thangsithung, omo hai khe bo kok kwcharwi ri rwkha. Aboni bagwi phaidi hwnkhe norok je ang oro kok samani bisingo ani kwbangma chayarokbo tongwi mano, kokrok sathani o ang kisa misa adjust wngyarokbo wngwi mano, aboni bagwi norok ano nakardi, ang puila puila record khaimani ba abo wngyarok wngwi tongkhe ang norok thani puila nakar sanai. Phaidi haikhe norok ulo teibo khwnai tongdi, teibo khwnawi mannai kubunni kokloprokbo. Aswkno wngsithung, jotono hambai khwnai tongnairokno.